I'r rhagbraw cynta, cystadleuaeth y perwyr ifanc o ran y cnifio Borel Llyn yma'n ganolfan Gnifio Meirin ac i ffwrdd â nhw. Kai Edwards yma'n hyn yn bwyllog yn falus yn gosod i oen yn y lle iawn, neu siŵr bod yn dechrau yn daclus agor y bol. Un problem i Kai. Kai, wrth gwrs, da ni'n gyfarwydd iawn a gweld Kai yn dangos gwartheg hefyd yn y gwahanol gystadlaethau ar hyd a lled y wlad yn ystod y blwyddyn. Ond o'n i gweld Lloyd Rhys yn ar 6 yn barod lawr i'r ysgwydd gyntaf yna o Frycheiniog. Bachgen sydd wedi cnifio alt o ddefed, mae wedi bod yn Seland Newydd yn y Gia. Yn gyfarwydd iawn a cnifio'r ŵyn. A chi'n gweld bod ni'n ôl ar yr ŵyn wan. Moged oedd yn y gystadleuaeth gyntaf Trin Glen, ond ar yr ŵyn, ac ŵyn Miwls i gychwyn. Dyna ni, ac ryw chydig bach o golli gafel yma'n hyn, dydyn ni, mae'n arwydd da i Kai, ond mae'n bore dy llun, Eiron. Mae'n gynnar, dydy. Ydy mae, yn fan hyn, da ni'n gweld yr oen cyntaf gael ei orffen gan Lloyd Rhys dy byca, mynd lawr. Lawr sglefren yma yna, yr ail oen gynno fynta. Dim ond 2 oen maen nhw'n cnifio, a fel dwi'n deall, does am rownd derfynol, felly dim ond 1 cyfle maen nhw'n gael, a wedyn mi fydd cyfanswm sgôr y 2 partner yn y tîm yn cael ei adio fyny, a hwnnw fydd cyfanswm terfynol wedyn. Ie, mae'n bwysig nodi, mae cystadleuaeth sirol i bob pwrpas ydy hwn, cystadleuaeth carfan. Siroedd yn erbyn i gilydd, wrth gwrs, ac wedi gweithio i ffordd i fyny i fan hyn trwy'r cystadlaethau sirol tan y diwrnod mawr yma. Y cnifiwr gorau dan 6 ar 20, a'r cnifiwr gorau dan 1 ar 20 o bob sir ydi o. Dyna ni. Ac yr un mor bwysig fel oedden ni'n sôn ar di'r dyn yn y gorlan yn gwneud siŵr bod yr oen yn cael ei ddarparu yn yr safle iawn i'r cnifiwr. Cnifio pwyllus hwnna. Ydy mae o, a taclus, hynny yw, mae taclusrwydd wrth gwrs mae o ran y beirniadu yn mynd i fod yn holl bwysig yn ogystal â'r cyflymdra. Y bechgyn yma ydy'r bechgyn sy'n mynd i fod yn cnifio defed Cymru ar hyd y blynyddoedd i ddod, ynddo? Ie, wir. Nôl efo Kai fan hyn te. Kai Edwards. O, Lloyd Rhys wedi gorffen yn barod. Ac yn edrych yn fodlon iawn, edrych ar ei amser, edrych ar ei sgôr yma ne, yn fodlon i fyd. Felly pwy sy'n nesaf ymlaen wan te, dwi'n meddwl mae Jonathan Howells ar y stondin 5. Mae o'n troi ar ei ail oen. Mae'n dangos i chi fain mor gyflym oedd Lloyd Rhys, mae'r lleill i gyd newydd gychwyn i ail oen. Yn ollol, mae o'n bell ar blaen o ran amser. A swn i'n synnu bod o hefyd, mae rhaid bod cnifio rhwydd sydd genno fo hefyd yn golygu bod o'n gallu cnifio yr un mor daclus fyd, swn i'n meddwl. Chydig bach o ddiffyg rheoledd yn Magacw yn golygu bod chi yn ail dorri, a mae'r ail dorri'r gwlan yn bechod mawr yn dydi yn y broses yma. Na ni, Jonathan Howells wedi gorffen o Sir Morgannwg. Yna ni, a fan hyn da ni'n gweld be maen nhw'n galw'r stodiau hirion, y long blows, fel maen nhw'n dweud, yn galluogi chi symud yn gyflym lawr y cefn yna, a da ni eisiau un dros yr ochr arall, a dyma hi, ochr y cyflog, ochr y pres, ie. Ochr y pres. Y mynnu soed yna, Kai Edwards i hwn, ac allan o fo, basgu'r bottom dal fyny fyd, chwarae teg, ydy. Lawr â hi. A dwi'n meddwl ar ôl chydig bach o draffaeth ar y dechrau, mi fydd o'n hapus iawn i fod wedi gorffen mor gyflym ac y mae o. Amser yn cyfri yn y broses yn y safle yma, ond wrth gwrs taclusrwydd hefyd, achos mi fydd y rhain yn mynd lawr i'r cefn, a mi fydd na feirniad yn cadw golwg ar yr arddull yn y cefn yma hefyd. Taclus iawn yma'n hyn. Wastad yn darn bach anodd jyst i lanhau y goes ôl na, dydy, cyn mynd rownd y pen ôl am y tro la. Bwysig cadw'r croen yn dyn, mae dipyn o'n wrinkles yma, hawl iawn torri croen. Yn ollol. A torri, wrth gwrs, yn un arall o'r pechodau sydd yn gwneud y sgôr yn fwy. A sgôr isa ydyn ni'n chwilio amdani fan hyn, wrth gwrs. Rhys Douglas ac Ifan Lloyd wedi gorffen. Dyna ni, ambell i gic bach jyst ar y diwedd y fanna yn anesmwytho pethau. Felly dyna ni yr rhagbraw cyntaf yng nghystadleuaeth y ffermwyr ifanc drosodd, a dwi'n meddwl bod ni wedi gweld dipyn o amrywiaeth o ran gallu yn fanna, o Lloyd Rhys yn rhagori o ran amser, a gawn ni weld wrth gwrs be fydd y sgôr terfynol. Mi gawn ni weld yn y man fel mae'r byrddau yn dangos pwy sydd wedi'i rhagori.